Tahu lah, Pak Ustaz, ibu-ibu kalau di Badung, dia tahu. Bino manis so bagi ida, pahit bagi ia, bino. Maraq dengan Irani yo dang. Gara-gara madu tono dang dengan leang maraq cerita leq Banjarsari no. Ndeq isi gedek, ndeq, pokok sang ye teruma kele madu nah. Iye nyebut araq kepoq apa sih nani, ndeq mele nyebut madu no. Kok cenge sih nyebut terus, la ilaha illallah. Masa. Manusiawi, te dengan nine nu tengendeng leq Neneq, ya Allah, naq kuatang iman tahino. Karena mun tegen secara zahir dengan ndeq relan madu kan salaq. Laguq dengan mame masih papah gen memadu sunnah Nabi sebut dah. Nabi dang siwaq nene. Jari dengan nine tuntuk ne masih. Lamun daging maraq Nabi coba silahkan kakanda ngano. Ibayang ngumbe ke cara Nabi kerja sampai siwaq. Kakanda no ndeq, Nabi teh no ndeq wah maduang, ndeqman mate seninaq pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Puji syukur kita haturkan dengan cara melafazkan alhamdulillah. Karena dengan berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa kembali berjumpa melanjutkan kajian kita. Ini tidak lepas dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga kita, ya, ayah dan ibu kita, saudara-saudara kita semuanya mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jemaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, habislah hadis yang berbicara tentang at-taubah, di mana hadis terakhir yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala terus tertawa, tersenyum, bangga dan bahagia, senang melihat seseorang yang kana yataqatalan, berdua dia itu saling bunuh. Ternyata yang membunuh dan yang terbunuh masuk surga. Adapun hadis pertama dulu, di hadis yang pertama apa? Orang yang membunuh dan yang dibunuh masuk neraka. Adapun yang terakhir kemarin dalam bab taubat, dalam bab niat, pembunuh dan yang dibunuh masuk neraka. Masih diingat kira-kira sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, muna dengan si nyematiq tame neraka wajar. Laguq dengan lamun si tesematiq, masa ia milu tame neraka?" Ingat deh no? Kira-kira apa jawaban Rasulullah? Ini bab niat. Apa? Masya Allah, no. Sehingga sebelum na toq na nyematiq no, toq na mate no, ia masih araq angenna gen nyematiq. Nah, itu dalam bab niat. Dia masuk neraka, al-qatil wal maqtul finnar, karena niatnya untuk membunuh. Nangka hadis terakhir dalam bab itu, dalam bab taubat, kenapa al-qatil wal maqtul fil jannah? Si nyematiq atau si tesematiq, deduanya tame surga. Kenapa? Bab penting ingat. Hino bab niat. Berarti niatna gen nyematiq. Maka masuk neraka. Nangka hine bab taubat. Nyematiq bareng si tesematiq tame surga. Kenapa? Karena dengan si mate Ia mate bela hakna. Dengan si nyemate pun wahna nyemate tobat ya. Nah, itu keunikan perbedaannya deh. Nah, jadi itu hadis pelajaran kita yang terakhir. Karena pada kali ini kita sudah masuk ke dalam hadis-hadis yang berbicara tentang perkara yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi asatidina wa masyayikhina wa ulumi ulama'il muslimin fid daraini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Babus sabri. Bab kesabaran. Nah, berarti tama wai ta tiba hadis-hadis si nomor telu. Hadis pertama, niat rausinna. Kemudian bab kedua, taubat. Dan yang ketiga ini adalah sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Babus sabri, bab kesabaran. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru. Isbiru dan sabiru sama-sama dengan kata-kata sabar. Apa artinya? Wahai orang-orang yang beriman, isbir, isbir, isbiru, sabarlah engkau. Sabiru, saling sabar. Apa maksudnya? Saling pesen sabar meton, sabar meton. Saling badaq anteq te pada sabar. Jari, ita teperintah untuk bersabar, ita pun diajarkan agar bisa memesankan kepada saudara kita agar bersabar. Itu dia ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi makna isbiru, bersabarlah engkau sendiri bersabar. Adapun makna sabiru, maka saling sabar. Itu ada kata saling, artinya saling pesan. Kita saling nasehatin tentang kesabaran. Sabar meton, sabar meton. Nah, ini oke. Jadi ndaq batur demen ndeq musibah. Ke rasa aben deh, mula ngeno meton. Ini upaq tano. Ndeq ne iya ino. Jari demen ndeq musibah batur, sabar. Sabar meton. Mintangan okah tao odop, ya odop artina. Ante ndaq na ngamuk ngaseh. Ndaq dengan ngamuk ngaseh, alurang bene puasa anu, anu. Ndaq anu. Jadi harus araq dengan sili, araq dengan sili. Nah, alurang bareh na bosan sili bejerah ya. Itu bukan sifat orang Islam. Sifat orang Islam demen araq dengan salaq ngeno keliwatan lah misalnya sili ngeno harus ne bejulu. Meton sabar, sabar meton. Itu makna wasabiru, saling nasehatin tentang kesabaran. Ali Imran, surah Ali Imran ayat 200. Wa qala ta'ala, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa lanabluwannakum bisyai'." Bisyai'. Dan kami akan uji kalian dengan syai', sesuatu. Syai' itu kecil, sedikit. Minal khauf, sedikit rasa takut. Karena muna dengan takut na lueq gila ya. Nah, jadi kita diuji dengan rasa takut yang sedikit. Minal khauf, rasa takut yang sedikit. Wal ju', lapar. Yang ngumbe tu sekejap kembang kita lapar. Mate ta muna lueq. Artinya dengan tauji dengan kelaparan, ndeq mungkin lah setahun-tahun ndeq mauq mangan. Tu tauji ya sang kelaparan, biasa ya setahun-tahun lapar, oh, sopoq jelo. Dait ya bulan paceklik kita kah. Pada sang ita tauji sang sakit, sekejap kena ujian ino. Sengaq mun terekeng kesehatan pira. Beruq tesakit araq sejelo, la ilaha illallah, marapa no perasaan ini kan. Laguq mun terekeng-rekeng umur tepira, Pira taun te sehat, ndeq abu tebanding sang ujian siq mbengeq te epen te. Sakit otak te. Araq setengah jelo sehat. Laguq ndeq tepikir pira jelo jenini wah na sehat. Nah, itu maknanya ujian neneq itu sebenarnya sekejap. Wah ino tiba-tiba bakat iman te. Sekejap ino. Yang ngumbe, ndeq terekenge awak te si ndeq bakat to kah. Jauh masih loyan. Nah, itu makna walanabluwannakum bisyai. Dengan kata-kata syai, sekejap ujiannya sebenarnya. Jadi ndeq pantas dagen ngeluh, "Lah, ndaraq jama ngene aloq nasibku kah, seumur hidup jama ku ngene." Ndaq sampai ngeno. Ida pun leq keluargante, mun te ndeq masalah, girang ite becerite no liwat kah. Ndeq kuah jama tenang peh selaeq ku kance ie. Padahal araq sekelemaq besual, bareh ungkat becerite apa ina lina uleq. Amaq melem ku jerah we kance lokono anu. Ikan ndeq kuah jama tenang ikan laeq peh. Araq sejelo besual, ndeq inget wah baluq anak anu. Nah, ngenolah. Ujian ino araq sekejap sebenarnya mun tabanding sang kebaikan yang kita terima. Apalagi dengan nina, pokokne kah, siq deseang, due deseang, ndeq ku tahan wah ngane aloq kah, ekan laeq jama desiksa aku. Padahal julu binanane mulai besual. Yang ndeq SMS gamaq. Esaq hino, terus sebelum yang ndeq taoq nah. Nah, lueq ite lupaq te kebaikan yang bertahun-tahun hanya karena kesalahan dan kekurangan yang sekilas. Nah, ini maknanya, "Walanabluwannakum bisyai'in," setiap ujian nu ya sekejap mun tabanding sang nikmat. Mun araq dengan teuji, tiba-tiba tama rumah sakit sebulan. Bueq bangketne jualne, rekengnya, berarti ye lueq nikmat terimaah ino. Ye lueq nikmat terimaah. Ndeqne mungkin epen te 100.000 rizkin te langsung 100.000 tekadu berobat. Ndeq mungkin. Mun araq dengan mahal isiqne berupaq, ye lueq ino kepeng lain no. Timaq biase rue, ye lueq ino nyebuk. Mun araq dengan lolon hilang ampi ye, ndaq bisa due derek, lueq ino belean oleh, entah ye lain taoq ah. Nah, yang anu. Bedengan kekurangan, oh, bentah anak manuk hilang. Nah, ngano kah. Jadi itu adalah ketentuan dari Allah, "Walanabluwannakum bisyai'in," sesuatu yang sedikit dari rasa takut, wal ju', lapar, sejelo ini telapar, padahal setahun-tahun te ndeq tawah lapar. Wa naqsim minal amwal, demikian juga kita diuji dengan kekurangan harta benda. Pade sang lapar nubruk. Entah taun nine gamaq te merasa susah, entah saat ine gamaq kemelen te ndeq abu isiq tembeli nah. Laguq kemelen te siq lain-lain ino lueq. Nah, itu ujian semuanya. Angkun te siq ndeq te bau laksanayang kemelen te, nurutang kemelen te, itu juga ujian. Wal anfusi, kita diuji dengan kematian. Nah, merongkat dah si oneq ho. Ndaq abe lu tene ngeno wah, ino wah isi ya, wal anfus saja nah, diuji dengan kematian. Was samarat, diuji dengan buah-buahan. Ngeno lelah tenggaruh, demen na sugul bau berisi, bekesebu ke kedit ini. Nyumpak nyenak i kelemaq ni. Nah, ngeno lah ujian. Ngeno aloq, ngeno, apa aranne, wat keneq kadu, ndeq kena sang wereng ni, kadu nah tetu kebal leq wereng. Lain dateng. Kuning dateng. Ne wat kuning, watin sang kuning. Wereng dateng. Nengke bagus pade ini, wat wereng beline, campur ku sang wat kuning ini, wat kenang, pokoqne ndaraq wah selapuq penyakit pade ini beliang kuat, ndeq agen utama penyakit ini. Kekedit lah ndaraq racun masih. Entah sangang terus anu, jaring. Roga gombas ino sugul. Lolon nekan bawaq anu no sisu ino. Nah, Laguq ngenoang ku lueq kekedit siq gen nganu ya. Masih loyan ya siq bagus. Nah, ngeno sebenarnya setiap kita diuji selalu jumlah nominal ujian itu sedikit. Wa basyiris sabirin. Di atas semua ujian yang diberikan Allah itu, wa basyiris sabirin, berikanlah kabar gembira bagi orang-orang yang bersabar. Apa arti sabar? Sabar heno leq sekilas no tao-tao selapuq nah. Araq dengan nyeleq ite ndeq te langsung bebales, heno kan. Andai kita masalah ndeq te langsung remon, ndeq tahan te diriq te kah. Sabar itu adalah yumsiku anil ghadab, dia menahan dirinya dari marah. Gen remon, gen geruntung, no tahan diriq nah. Ha, laguq dengan araq sabar, araq dengan nyumpaq nyenaqne. Ih, kena nyumpaq, aku sabar kah, ndaq ku balas. Baruq laguq bareng leq bale tu nyumpaq nyenaq. Kalau nanak jari ya biasa, apa aranne? Anake ngolo-ngolo biasa ngeteki. Ya ngumbe, ya lelah nahan sabar baruq nyering ngelampiasang leq keluargane leq bale. Itu ndeq ya aran sabar. Siq aran sabar itu kita bertahan. Apakah kita tidak boleh marah? Marah. Rasulullah pun marah. Tapi marahnya itu terbatas, terukur. No kan. Wa qala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Salah satu keutamaan dengan si sabar adalah yuwaffa ilaihim, dia akan diberikan, dicukupkan ganjarannya bighairi hisab, tanpa ada hitungan. Ida pira kali ida berselawat? 10. Oh, 10 kali 10, 100. Nembeng sang malaikat upaq anu kan. Ida pira kali ida bersedekah? 100.000. Oh, 100.000 kali 10 berarti 1 juta. Nilai 1 juta mau dah nih. Ida ngumbe, aku jauh, aku ndeq musibah, sabar aku. Ndeq tao isiq nulis malaikat. Bepira kagak tertulis. Jumlah nano ndeq na tao nah. Ino aran bighairi hisab. Tanpa dihitung, ndaq terduga-duga, ndeq na tao jumlah akah ndaraq kali-kalian. Itu keutamaan dengan sabar. Angkaq lamun da girang gen nyumpaq nyenaq, gen nyiliq, gen maling pepan dengan sabar, hati-hati. Karena ngumbe, dia punya tabungan si luar biasa no kah. Mara kantin dengan, mara kantin tegen ngedah apa dengan beleq belaq. Tiaq tama penjara. Aduh, jamaq tama penjara, bareh sugul lah. Dia sudah berkuasa, ndeq tetaoq isiq, tegen nganu akah. Nah, begitu orang sabar ini. Ketika kita macam-macam, memang ya ndeq ngumbe-ngumbe, laguq Neneq jamin akah. Nah, jadi kenapa? Karena kebaikannya segalanya tidak dipakai angka. Bighairi hisab, dia diberikan pahala oleh Allah itu tanpa hitung-hitungan. Ndeq ulaq rekeng. Wah, ino mbe ndeq ulaq rekeng, ndeq ulaq nentuang masa endah. Nangka lamun wah baca selawat sekian, baca sekene mauq pahala, ndeq ulaq ngeno-ngeno. Siq aran dengan sabar ino. Lamun dengan sabar ndeq agung geluit kejut pahala dang ino. No, lamun terjadi dengan sabar. Baca ngaji dang beda pahalan dengan ngaji dengan rogar girang rengah bareng dengan si sabar. Ya mula lain dengan sabar. Nah, ngaji belean pahalana bareng dengan si ngaji padahal baca ayat. Nah, kenapa? Orang sabar itu hatinya lembut. Sulit na gen terpengaruh. Nah, mudah-mudahan kita tergolong menjadi orang yang sabar. Wa qala ta'ala, "Walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur." Dan ketahuilah bahwasanya orang yang bisa sabar, menahan diri dari marah, wa ghafara, dan memaafkan, sesungguhnya kedua hal itu lamin azmil umur, adalah suatu perkara yang membutuhkan keteguhan hati. Marongkat tengone, siq aran sabar hino ate kuat petana. Kurang-kurang kekuatan atente sulit siq aran sabar hino. Marongkat sione, tahan te diriq te gen remon leq dengan si nyumpaq nyenaq ite leq sedurung. Lon leq bale tu tong wales. Nah, ini berarti hati itu berat. Siq aran sabar itu terimana dengan lapang dada. Ku ngendeng maaf deh, au, laguq la demen tegitaq ya teinget. Meriq dang, ibuq kete liwat langan julu balena, berarti ndeqman hino. Jari siaran tetu-tetu ghafar, memaafkan orang lain adalah kita lupakan, kita bersikap seperti tidak apa-apa sebelumnya, tidak pernah terjadi apa-apa. Ndaq tajakan tono maapang kuah ya, laguq liwat le julun bale lain. Ande keos no, jerai de belanja tono, lain aning dah. Berarti ndeq teman no. Biasa wah kembali. Adapun inget itu ja sangat wajar, tapi dengan teinget, astagfirullah, astagfirullah. Tenyerek inget kah? وقال تعالى: "واستعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين." Nah, ini penting kita ingat makna wasta'in. "واستعينوا بالصبر والصلاة." Minta perlindunganlah. Wasta'in artinya minta tolong. Bis-sabri, ngendeng tulung le sabar, hino ke. Was-shalah, ngendeng tulung le sembahyang, hino ke maksudna. Ndeq. Apa maksudna wasta'inu? Kita minta tolong hanya kepada Allah. Laguq apa maksudna bis-sabri was-shalah? De pada sabar, kemudian de pacu sembahyang, dengan dua hal ini Allah akan menolong kita. Jari mun de wah sabar, mun de wah pacu sembahyang, susah idan ndeq de ulaq, "Ya Allah, susahku," ndeq ulaq. Sabar bareng sembahyang taino gin dateng. Sakit, "Ya Allah, aku sakit, mudahan ku sehat." Ndeq aino dang gin nyehatang ita. Sabar ta bareng sembahyang ta ino gin dateng. Itu maknanya. Jari mun ta mele menjadi orang yang terkabul, si mudaq kabul doana ente beh, te mele terhindar dari azab Allah, te mele terhindar dari perkara yang kita tidak inginkan, dua tetep pacu. Ta jari dengan sabar, bareng ta jari dengan pacu sembahyang. Ngelong si lain no. Coba bayangkan, dengan rajin ngaji, laguq ndeq sabar, roga-roga kerengetan. Kan lueq dengan ngano. Selekena atas pengajina, selekena tukang remon. Lueq. Aku ino si berat. Selekena lueq girang ngaji, selekena pacu sembahyang, selekena bagus sabarna, ine ja waliullah jari entongna bui sita. Araq dengan selekena pacu sembahyang, laguq selekena mu roga tersinggung. Laeq jan ndeqman ngaji bau tejoraq-joraq. Embe amaq, daning embe amaq, neneq jelo. Terus wah-wah ngaji. Aning embe amaq. Ndeq gitaq ita ke pacu kena amaq-amaq. Ndeq tao aku mamiq ke. Ina. Nah, ngano. Jadi kita usahakan sabar tepereke, sembahyang tepereke. Mun dua ino aman ja, maka Allah yang akan menjadi jaminan kita. Ada hadis lain yang perlu kita coba semuanya untuk meraih jaminan Allah. Hadis yang lain mengatakan, "من صلى الفجر جماعة فهو في ذمة الله." أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Yang artinya, sai-sai sembahyang subuh berjamaah, maka dia berada dalam jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba de renungang makna jaminan julu. Ita terjadi apa-apa, sekarang jamin ita ngumbe idap ta. Kan dengan telu no araq backingan ita. Ada yang menjamin, kita sudah merasa luar biasa. Bagaimana kalau yang menjamin itu Allah? Sakit ta, kalau kita dijamin Allah, maka sakit itu akan menjadi mengurangi dosa kita. Sengsaran ta, kalau kita berada di jaminan Allah, sengsaran ta akan menyebabkan kita masuk surga. Jari dengan demen ndait musibah ngeno julu dito girang nyumpaq nyenaq no. Marakan ten bahasa kasar teno deh, yen ndeq kelingoq sange penteh. Ndait ye musibah nyumpaq nyenaq, ndeq sabar le anu itu kah, masem selapuq dengan salahang ente beh, dia ndak diperhatikan oleh Allah. Sehingga من في ذمة الله, barang siapa yang berada di jaminan Allah, Yahfazuhu minal ma'asi. Allah akan menjaganya dari berbuat kesalahan. Jari demen te ndeq musibah, demen beruq te gen nyumpaq nyenaq, beruq te gen ngeruntung, beruq te gen remot, jagaq ite sang epen te. Itu makna jaminan. Demen te gen lapar, jagaq sang neneq, ndeq mungkin gembeng ite mati. Nah, maka jaminan ini salah satu caranya adalah seperti yang di sini, yaitu orang yang sholatnya bagus dan sabar. Kemudian hadis yang kita baca tadi adalah sai-sai sembahyang subuh berjamaah, maka dia berada dalam jaminan Allah. Bayangkan nengke te gen sembahyang subuh lalu taek aning masjid tu alam permontor tu temati. Kira-kira ngumbe? Sementara kita dari rumah sudah menjadi jaminan Allah. Mun te gen mate surga, mun te gen idup entah montor, no gen kemasukan ngeno. Yang intinya kita dijamin oleh Allah. Nah, ini kelebihan te sembahyang subuh berjamaah. Ustaz le sekat ite berjamaah ni, ite bedagang, ite jari apa aran ni, nendak peken tu dengan ngebang langsung sembahyang, terus dengan kamat dia laku pepaton no. Ngerere elwi. Tu ku taoq sengaq aku kan endah piran. Antin te dengan ngebang ni. Isi tetahu ini kan kenyekan dengan beduduk. Dia ngebang dang Allahu Akbar. Ndeqman kamat oh peringga tu. Nah, maka la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dalam hadis lain maksudnya berjamaah di masjid, tapi dalam hadis lain katanya berjamaah saja. Maka ite sing ngeno no model pegawean te, tapi betenyeraq sembahyang duduk semamaq te, duduk anak jarin te. Kata berjamaah julu kenyeraq aning peken nene. Tengeno, buat te gen leq peken ngumbe, nelueq batin te nekejek neneq wah ine penjaminan. Nah, ine usahakan berjamaah leq sembahyang subuh. Hinde abu taek aning masjid, aning musalla, bale dalem bale ne. Jadi ngerti dah maksudnya wasta'inu bis sabri was shalah, minta tolonglah dengan cara sabar dan dengan cara sholat. Maksudnya bukan berarti ngendeng tulung meton, nah tulung kita tuh ndeq tesabar, ndeq ino. Karena dia ndak connect nanti minta tolonglah dengan sholat, nah. Kan dia connect. Nah, jadi maksudnya orang yang selalu sabar dan selalu sholat, maka pertolongan Allah akan dia dapatkan. Innallaha ma'as sabirin, ketahuilah bahwasanya Allah selalu menyertai orang-orang yang bersabar. Nutuk ngono merong katoneq no, hati-hati lamun araq dengan sabar. Ndaq girang ngenah-ngedahan tapi kah? Ndaq girang ngerantiq ele mudi. Ndaq anu ini juga dengan sabar, piang dari yang langan. Laguq bareh demen lalo de kerantiq ulaq ah. Neneq tono ada. Karena orang sabar, innallaha ma'as sabirin. Orang-orang bersabar, dia selalu bersama Allah. Dia adalah kekasih Allah. Artinya, segala kehidupannya dia diperhatikan oleh Allah. Sok naraq dengan gin jujuk-jujuk kan, no? Nah, bahaya. Wa qala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam ayat yang lain, "Walanabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin." Ada orang terkadang dia diuji ndeq sekejap kehidupnya nah. Separuh hidupnya ujinya ya. Semakin tinggi tingkat keimanan orang itu, tingkat ketakwaannya, maka semakin tinggi tingkat ujiannya. Maraq kantine ite sekolah, mun te beruq te kelas sai, bentah kali-kalian sai sesoal ite. Bademen tawah kelas telu, kelas empat, ndeq mungkin ngeno, pasti lebih ya malik. Nah, begitu juga. Maka kita sebagai orang muslim, sehingga heran orang-orang bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya ngumbe aja dengan beriman ini keteng ngeno bagus, nah susah bagus, nah senang bagus, nah derek bagus, nah sugi bagus. Wah ino nah sabar, apa nah, nah sakit bagus, nah sehat bagus." Kenapa? Maka seperti yang ini, Hatta na'lamal mujahidin, Allah sengaja menguji orang itu agar tersisih. Embe si mula-mula ia tetunuh. Artinya maraq bukan berarti hatta na'lam anteqna taoq sange pentaq embe si tetu-tetu sabar, embe si tetu-tetu berjuang. Allah sudah tahu. Laguq maraq kantin bahasan to yang ngerok kita kah? Yang ngerok kita. Sehingga orang mukmin ketika dia sakit, dia akan mengatakan alhamdulillah. Kenapa? Karena ada jaminan orang yang ditimpa suatu penyakit, ditimpa suatu musibah, ketika dia bersabar, wasabaru alaiha, sesungguhnya semakin sedikit demi sedikit penyakit itu akan menghabiskan dosa-dosanya. Seleke suwe sakit, seleke lueq dosa si gugur. Angkaq ndaq be melet taloq ndeq dulaq sakit, aku jatuh ku mate melengku. Ndaq ngeno. Penggugur dosa ente kurang. Jadi bagusan te mate sakit. Te suwe sakitan dah bagus. Laguq no, dah sabar si sakit. Ndaq dah ngeruntung rantah. Anak dah ijauq-jauq besang dah sembaq senaq. Anakku ino pembe dia ngelingoq aku, neke ngene jaku sakit. Lai jakan toaq wah ya, jakan jari pegawai negeri siku. Besang dah ungkit selapuq kebaikan dah kejakan dah sakit. Kira-kira ino bau ya gugur dosa nda gara-gara sakit de ino? Ndeq. Justru nda tengang dosa ya. Yang ngumbe. Kan mula kewajiban nda dengan toaq si jariang anak dah, dulaq ngungkit-ngungkit ya. Mun ndeq dah mele gen bueq bangket dah nyekolahang bebeaq ndaq miaq anak. Kan ngeno. Laguq ndaq ke ngene ongkat dah, tu sini ongkat dah badaq inaq amaq dah. Ida mikir tiba anak, ndaq ida mikir tiba dengan toaq. Oh, manjur araq anak bareng amaq ini. Nah, ini untuk orang tua ini. Ndaq kayak jari anak, denger amaq, denger amaq. Ndaq kayak ngeno. Nah, jadi justru sakit teh ino gen datengang salah. Jadi mun te sakit seleke suwe, seleke lueq dosante gugur dengan syarat satu, apa? Sabar nerima penyakit, nerima coba, nerima selapuq apa-apa, anu kan. Nah, itu intinya sabar itu memang luar biasa. Wal ayatu fil amri bis sabri wa bayanin fadlihi katsiratun wa ma'rufatun. Dan ayat-ayat Al-Quran yang bercerita tentang kelebihan sabar dan ayat-ayat Al-Quran yang memerintahkan untuk bersabar, katsiratun ma'rufatun, sangat banyak dan sudah lueq ite naoq ya tentang kesabaran. Laguq karena kesabaran ini amalan ate, jari ya memang berat kejik. Wa dzalika min azmil umur, perkara kesabaran ini adalah perkara si ndeq agen bau isiq nan jauqna kecuali dengan si bedoe ate kuat, teguh, kokoh. Muna masih mudaq-mudaq tersinggung, mudaq-mudaq sili, mudaq apa aja, sekat siaran sabar. Lain MTS, Pak Ustaz, ngajar bisa nulis halus, apa, bahasa Arab nulis halusnya, wasah ya. Hot. Hot, hot. Nah, ngajar kita hot. Si Ustaz, ini Ustaz Abu Alwi, Ustaz. Ngajar itu nulis halus, bunyinya as-sabru kas-sabiri, murrun fi mazaqatihi, lakin awaqibu ahla minal asali. Apa artinya, Ustaz? Ada ngerah. Sabru kas-sabiri, murrun fi mazaqatihi, lakin awaqibuhu ahla minal asali. Nah, ini dong dia jelas huruf pertama no. As-sabru kas. Nah, ini ndeq kutaoq ah. Betul lah siap menyebut. Nah, ini. Agak hurufnya apa? Sin, suin, sod. Karena lamun kedengarannya pada-pada sod. Oh, iya. Kesabaran itu adalah seperti orang sabar. Nah, kan nggak arti no. Dia kasabir ini baru. Oh. Anu sih ngerti apa? Pil. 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 Kapsul. Pil. Ya. Wallahu alam sang sin ke suin harus Arab ini harus jelas huruf kan. Nah, terlanjut si setelah ini beka. Apa ini terus? Sabru kas-sabiri. Murrun fi mazaqatihi. Murrun fi madza, madza, dza, dza. Madzaqatihi. Pakai dzal. Murrun fi madzaqatihi, sabar ino pait rasana. Nah. Zauq itu rasa. Murrun fi madzaqatihi, pait rasana. Terus? Lakin awaqibuhu ahla minal asal. Lakin. Lakin awaqibuhu. Walakin awaqibuhu, akan tetapi ujungnya, akibatnya. Akibat nu bahasa Arab tu sebenarnya. Meniwah akibat dah. Ini akibat tu bahasa Arab. Awaqibuhu, akan tetapi akibatnya, endingnya adalah ahla, ahla pakai ha. Ahla. Ndak kena ahla. Ahla minal asal. Maka akibatnya adalah lebih manis daripada madu. Ngaran sabar. Laguq dah, Ustaz, ibu-ibu kalau di Badung, dia tahu. Wino manis so bagi ida, pait bagi ya, wino. Maradangan Irani yo dong. Hah? Ain, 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 sin. Asal. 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 Madu. Asal. Ndak gara-gara madu tono dang ada leang mara cerita le Banjarsari no. Ndeq isi gedek ndeq, pokok sang ye teruma kele madu nah. Iye nyebut araq kepoq apa sih nani, ndeq mele nyebut madu no. Kok cenge sih nyebut terus la ilaha illallah. Masa. Manusiawi, te dengan nine nu tengendeng leq Neneq, ya Allah, nak kuatang iman tahino. Karena mun tegen secara zahir dengan hindiq relan madukan salaq. Laguq dengan mama masih papah angin memadu, sunnah Nabi sebutah. Nabi dang siwaq, ngene. Jari dengan nine tuntuk ini masih. Lamun daging maraq Nabi, coba silahkan kakanda ngano. Dibayang ngumbe ke cara Nabi kerja sampai siwaq. Kakanda ino ndeq, Nabi ente ino ndeq wah maduang, ndeqman mate seninaq pertama ngano. Mun dah jari seninaq pertama kena. Nah, kan setelah meninggal Sayyidatina Khadijah, beruqna elok kita beka. Dan itu pun ndak ada satu pun Rasulullah tuh menikah karena nafsu. Lah, nene jeneng molah itu, nene jeneng ruana seger ruana. Ndak araq karena ngeno. Si Said no karena perjuangan. Sok na tama lah keno mele jari seninaqna pira elongna igin tama Islam mo. Ino perjuangan, nah. Nah, wah ino nene Siti Khadijah contohna. Siti Khadijah yang ngumbe mara bahasa kasar te ino, ndaraq nine lain kena binten di mbe ndeq bebalu umur 40 terus ya teruna beruq beleq kan mele nah. Ino bedan ta bareng Nabi, ita aja merariq, ya araq ke kancan ta tindoq. Lamun Nabi tendeq araq ke kancana berjuang. Nah, jadi sehingga di akhir hayat Siti Khadijah, nangis Nabi enten nangis ndeq Siti Khadijah. Apa tangisangna? Ternyata kan seninaq nene dengan nine paling sugih. Laguq leq akhir hayatna apa? Tiper, tiper ndaraq pelapaq kurma keduna tindoq. Buiq begambar awak. Nah, ino tangisang senabi enten, Nabi enten nangis ino. Eh, Siti Khadijah ino. Kah laeq ja kamu paling sugih, pokoknya ndeq ngadu keneq-keneq, tapi kah kan terkaya di Mekah dia. Janda kaya, tapi kah. Laguq nengka bareng Nabi ja apa, tok-tok tindoq kaya. Kelapaq kurma buiq bedempal sangkep pepah ini, ino tangisang Nabi enten. Apa ina jawabangna? Ya Rasulullah, aku ni masih idup, ino. Andai ku mate jemaq ya Rasulullah, muna bau tejual tolangku ino keduk kuburku, kadue berjuang malik. Nah, jari Nabi ente memadu no ada tujuan ndeq na semata-mata demen lueq nine. Nah, nene ngene yang main model lah lain rasa ini. Dalam mana mama, lamun dengan mama nengka laeq no ndeq Nabi ente karena perjuangan. Nah, nengka lamun dengan no tujuannya besilaq be. Laguq embe malik dengan nine tagin dait gara-gara ino. Oh, gara-gara ino kita dano aku kadang gue, ina malik. Kan dia akan mele nah kan. Memang kita itu beda bareng. Itu aja ndi. Oke. Ke bertanya beka, nyalah tagen terusang. Delo hadis. Tanya jawab udah bebas. Oke, jadi tentang sabar gawe kemenyan mungkin ini anu araq sabar gawe Apa? Pertama, selapuq sabar nu bagus. Nah, nengka si pertanyaan, Allah alam ini ke kedaton ini. Sabar leq anu cenge, bareng sabar leq pepa bagus. Selapuqne tu naraq. Contoh, sabar cenge no. Ndeq sabar no cenge. Sabar leq pepa ndeq bagus, misalnya. Itah ino ndeq penyakit, ndeq apa, no sabar. Nah, nengka sabar leq dalem ibadah. Leq dalem ibadah ino ibuq no araq, wah ino ujian no araq. Lueq, nah, tesabar gawe ibadah. Nah, laguq ndeq ku taoq model sebenar pertanyaannya seperti apa sebenarnya, kan? Ulangi ya. Iya, sabar di dalam maksiat karena manisnya. Sabar di dalam ketaatan karena pahitnya. Pahitnya. Kenapa ini? Sabar leq dalem kemaksiatan karena manisnya. Sabar ke dalem ibadah karena pahitnya. Laguq kata-kata sabar no, Allah alam apakah kena atau apakah maksudnya kangeno jang kunteng gawe dosa kalur besabar baca berubah itu cuma sulit ya. Sangano kayak kan bahaya ini. Jadi Allah alam makna sabar leq dalem kemaksiatan karena apa namanya, manisnya, sabar karena ibadah karena pahitnya. Lamun tegandeng bareng kata sabar ya, aku pribadi ndeq kuah denger, terus Allah alam ndeq ku taoq siq maknanya. Laguq udah gede sabar aja mulai ya. Artinya apa namanya? Dengan terjerumus leq maksiat karena manisna. Jadi ngulu ya kah? Ndaq na sabar tegadu. Ngulu leq maksiat no karena manisna. Wah, ino ibuq ke sembahyang karena pait. Nah, ino aja nyocok ya. Atau ngulu pun ya, timaq na pait yang anu. Laguq na sabar. Allah alam, ndeq ku ngerti ke maksud pertanyaan no. Atau kata-kata itu kah berasal dari mana? Misalnya di dalam kita mengerjakan salat, separuh itu kita sabar. Misalnya berimam, mulai dulu ayat imam, imam nu kecil-kecil. Oh, ino. Jadi bacaan te ngerti nang ada contoh kah? Nah, ino leq kebagusan di. Terus apa contoh sabar leq anu aja nah? Gawe cengeo. Sabar itu gin nurutang kemelen tekah. Berarti ini dia mengambil sabar dari segi makna bahasa. Sabar artinya menahan diri menurut bahasa. Sementara si taoq tanu siaran sabar ino tenahan diri ndaq tesili. Tenahan diri ante ndaq temangan kan dia sabar arane no. Tenahan diri ante ndaq tebedoe kepeng dia iya. Nah, ngono. Jadi lamun mara cerita ini sabar menurut bahasa. Adapun menurut bahasa, bareh ada dia kata lain. Mara si beru, le contoh ino kena araq imam ino belo nah. Belo nah. Inang ndeq na sabar atau na sabar kan ngino. Ini menurut bahasa, sabar menurut bahasa, ndeq tao adeng. Maka bahasa lainnya adalah ajal. A pakai ain, itu namanya gipih. A pakai a, ajal itu namanya adeng. Allahumma ajil lana, ya Allah segerakan al khaira, segala kebaikan, wa ajil lana sayiat, dan tunda semua ketidakberuntungan. Jadi ain ajala itu artinya gipih, becat. Wa kanal insanu ajula. Siaran manusia itu mula sifatnya gipih. Ya gipih, jarang si mele selu isiqna, gipih nodang terang, sembahyang melena nyerek, beruq ngaji melena nyerek jera ustaz tuh, ngoneq akah, enang. Mele tengaji ngono mele teceket tao, mele tepecat tao, beruq te seminggu. Aduh, kata suen tetao peh. Kanal insanu ajula. Neka mekuli idang anu. Mekuli dah, bekantol laeq toh gawe usaha ne ndaraq dang bau siq te miaq bale masih. Mele te nyerepek dang. Wah, anak te ngaji serah te setaun. Setaun wah, kadang dia mandang tau mele te nyerepek. Kanal insanu ajula. Imam belo mele te nasi nyerek. Araq nyerek mele daging nyerekan malik. Nah, itu sifat manusia. Nah, jadi sabar leq misalnya dengan si endek sembahyang no. Nah, ini tene leq menurut bahasa anu ya kak. Ndeqna sabar. Menurut bahasa ento, nilainya na nyerek. Ini oleh bahasa Arab aja na ajul. Dengan si girang nyerepek-repek no ajul aranne. Laguq dengan si endep-endep aluq no ajul. Bareng a beda. Jadi itu menurut bahasa saja. Kak, araq lain. Ustaz, kan biasa itu, lamun te musibah kematian, baru te baca istirja. Musibah apa-apa, apa-apa kok, apa-apa tadi te baca istirja no. Kalimat istirja itu adalah sangat disunahkan ketika kita mendapat musibah yang besar. Termasuk itu ndeq mantaq dengan mati no sebenarnya. Sekelangan ita innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rebaq ita innalillahi wa inna. Pokoknya setiap musibah itu sunnah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuman ita identik le dengan mati. Dang untuk tegena innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Artinya istirja itu kita akan kembali ke sana. Te nyerek nginget diri te gen teguliq tono. Te gen kenjekan tekelbet bemira misal ngono, mantuk TV, liwat waktu, harus innalillahi wa inna ilaihi rajiun, liwat waktu ini. Nah, ngeno, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, ndeq ku mau pe lalo ngaji neka. Nah, ino, itu istirja. Jadi, ndeq mantaq le waktu ninggal dengkah lueq, setiap sesuatu yang tidak baik itu sunnah mengatakan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, bau masih ndak ada masalah. Harus laguq demen tegena innalillah ino ndak na sekedar le todok ta. Tersapin. Inna, sesungguhnya ita ine, mun ndak esaq-esaq no, aku ine. Ino artian deh. Derenungang demen dah baca. Inna, sesungguhnya kami ini. Lillah, milik. Ini kata-kata ino be ingat. Inna lillah, sesungguhnya aku ini milik Allah. Nah, jari mun dah mantepang kata-kata hino, apapun le terjadi le diri dah, slow ida, sabar ida. Nah, muncul le kata sabar. Terjadi si bagus, inna lillah, kami ini milik Allah. Allah miaq ita ngene. Ita tekumbeq-kumbeq sang epen ta. Ino to kena epen ta. Hai epen kupi ne, hai epen kacamata ne. Apa arti epe no? Yang memiliki. Nah, jari ya ngepeang ita. Jari lamun nawah tau ta diri ta hine milik neneq, pepan neneq ita kan, jari na kumbeq-kumbeq sang epen ta, si ngepeang ita no berhak. Na piaq ita sakit, na piaq ita seneng, na piaq ita derek, kita serahkan saja. Itu makna inna lillah. Nah, tuk tainget mate ja, ilaihi rajiun no. Rajiun no, genta tulak jema, genta mate, genta ketu. Laguq angkun ta le hidup hine ne tono ya entah. Inna lillah, ino ta dalemin. Setiap kehidupan dah, dah susah, dah seneng, ingat inna lillah. Kita ini punya pemilik yaitu Allah. Sok toh berusaha ngene, ternyata epen ta ndeq abe kemele ngene, kita pasrah dan terima. Itu makna inna lillah. Mun ta masih hidup, cukup renungang inna lillah. Nah, terus ingat ilaihi rajiun. Tono gen tiba ta kembali. Terus sabar, kan ndeq kena sida sabar ta muna halo-halo araq angkat ta. Mun ita dah dalam teh sabar tu. Dia sida sabar tu dia kata ngeno ke diri kan. Ndak. Ndak ke ngeno ini. Kata lepas. Dia kan, kamu kan ya nasib kundi. Inang no. Mengeluh. Apakah itu menghilangkan pahala sabar? Tidak. Yang penting jangan terlalu, ndakna terlalu menyalahkan nasib kan. Kita serah kepada Allah. Adapun angkun te si sekilas ngeluh itu, wah, manusiawi. Pada sing araq dengan nyumpah itu, beneng seduq tekan, ndeq tegen merdosa. Laguq toq salaq teno, alurang te beneng anu. Misalnya kan pelentong itu dengan di. Terlintas angen te mele te bales, apakah dosa? Ndeqman. Laguq tu te gen berdosa no, turutang te no ino. Gedek te no kah. No demen anu ite gedek ite dengan, nah, astagfirullah, niku kanggo gedek. Nyerek ite lupa. Nah, itu yang namanya perjuangan. Pada sang lamun te gen metah khusyuk ndaq araq. Laguq siq aran khusyuk, demen dateng inget nama mongkaq leq sembahyang, astagfirullah, aku sembahyang sedih. Ndaq demen inget mongkaq, oh, karena kawah kuno ku kita. Indah mah rencana yang berarti ino lolos ite. Nah, jadi siq aran, apapun kesalahan merongkat si guru no kan nangani aloq di, te nyerek istighfar. Oh, kena mulai nggak bagian te. Gitu. Aku ndaq, bareh malik. Nangani aloq, ya, ngeno. Bukan ndaq aloq orang atah belo leq ate no. Maka ma'fu anhu, dan itu adalah manusiawi, sangat-sangat wajar. Oke. Termasuk kia jemaah no ampun dah di arah budak misalnya di masjid, di balai kota gawe subuh no bareng dan ini apa jemaah no. Termasuk berjamaah. Cuman pahala masjid no kan beda ya. Siq aran berjamaah no tesembahyang esaq-esaq ino lawan. Nah, jadi tesembahyang kanca dua aranna berjamaah. Cuman nengka embe belian pahalan tesembahyang leq masjid berjamaah bareng sembahyang leq bale berjamaah. Sebelianang leq masjid karena ulaq ite ketu, wah ino tempatnya. Laguq ingat kaidah al-afdaliyatu yata'allaqu binafsil ibadah afdalu min fadilati mimma yata'allaqu bil makaniyah. Wal makaniyah afdalu minaz zamaniyah. Seperti itu. Sebaliknya, waz zamaniyah, saya lupa ingat dulu, kaidah dulu. Ibadah yang lebih afdal karena, apa itu, zat sholat itu sendiri terkait dengan ibadah itu sendiri lebih afdal daripada keutamaan yang terkait karena tempatnya. Contoh, aneh. Tes dulu. Tes. Tesembahyang leq bale berjamaah kanca dua bareng seninaq tah. Bareng tesembahyang leq masjid laguq wah jera dengan sembahyang esaq-esaq tah. Embe kira-kira belian pahalan tah? Tene berjemaah laguq leq bale. Tono leq masjid luar biasa. Laguq esaq-esaq. Embe kira-kira? Leq masjid. Alasan? Nah, jari rekeng. Beruq kaidah, keutamaan suatu ibadah yang terkait dengan ibadah itu sendiri lebih afdal, lebih besar pahalanya daripada keutamaan ibadah yang terkait karena tempat. Tene berjemaah kelebihan nah. Tono masjid kelebihan nah. Masjid ino tempat atau ndeq? Tempat. Nengka berjamaah ino, sholat itu sendiri atau tempat atau apa nah? Sholat itu sendiri. Berarti keutamaan berjamaah lebih afdal daripada keutamaan masjid. Mun das berjamaah leq bale lebih afdal das sembahyang daripada leq masjid laguq esaq-esaq. Soal lain. Das sembahyang esaq-esaq leq masjid. Wah ino da dua-dua bareng anak da leq kebon no leq bangket no. Atau lalu dan dudul to no leq toq da mikat. Da dua berjamaah bareng anak da. Embe belian pahalan da? Belian leq bangket. Karena berjamaah. Sementara ino karena masjid. Laguq ingat bandingan nah ini leq masjid laguq esaq-esaq meno. Jari mun da telat-telat no tun daraq tanu, awet be pun inatang. Bareh terusang orang sinane sembahyang gilu ngeno. Nah, ino. Yang saya bisa maraq kejadian gitu. Jadi, imam nu lupa, beruq te ite empat rakaat, malik ya taek kuras. Oh. Jadi lima. Araq si nurut imam, araq si tokol. Ngantina bareng ya salam. Aku ite aja nang parakah ite mbe kena nang. Dulu ite besalam. Ino waktu tuk tahiyat tuh. Dengan si mufarakah, niat mufarakah terus salam, sholatnya sah. Imam pun sah. Karena dia taoq diriq kan. Iya. Dia mungkin taoq diriq atau sengaja ngeno kan. Wah, lanjut dia guna araq nasehatin. Jadi harusnya tokol langsung, "Assalamualaikum." Ndeq ah mele ngeno, batal sembahyang ah. Kecuali ya ndeq denger, wah badaq asang dengan ndeq denger, kena dengan belagu. Apa terusang ngeno pete apa, ndak apa-apa. Karena dia taoq, lagu taoq ya. Ih, yang badaq aku, oh, tetundi lebih, lagu dia semal tokol ini kabeh. Pura-pura pagah, batal sembahyang ah. Balik nah. Wah, dan ngeno badaq kita tokol, anu, aku lanjut kita, anu, Berarti batal sembahyang ah. Harus dia ulang. Bagaimana dengan sholat si makmum ini nih? Makmum ndak ada kaitannya. Ingat, muna makmum batal sembahyang, esaqna imam ndeq termasuk, makmum si lain ndeq na termasuk. Nangka lamun imam batal sembahyangna, makmum ndak batal. Kenapa? Karena dia jatuh sholat sendiri. Cuman jamaahna batal sembahyang jendeq. Nah, ini terkecualinya leq sembahyang Jumat. Lamun sembahyang Jumatnya batal wudu imam, ilu tebatal. Ndak na kena batal wudu imam lah jelas. Nah, khatib batal wudu lagu terusang khutbah, we tebatal lah pudah. Nah, pun berat leq Jumat. Nah, terus apa yang dah beruno? Ketuanan. Terus dengan si makmum si nurutang, muna ndeq na wah naoq hukum, maka ndeq na batal. La ilma lah, lagu demenan denger, wajib na ulang. Dengan si, misal araq idah ini, "Ih, aku no lain turutangku imam sampai enam rakaat, padahal taoqku," maka kadaq enakah. Jari, tidak boleh mengikuti kesalahan imam. Laguq ndeq tekanggo pagah. Nah, ino model. Artinya salaq imam no taek. Badaq bagus, ndeq tekanggo gin keto ngawet kah? Ngeno. Mun ndeq de setuju angkoh taek, bamara caranda bro, mufarakah terus salam. Laguq mun de langsung salam ndeq ndaraq niat mufarakah, batal sembahyang no. Karena ite julu imam. Yang ngeno. Mengka mun tetaoq ya taek salaq, milu ite taoq telebih, maka batal. Nah, ngeno angkuna. Terus si nganti, si nganti ini salam itu paling afdal. Ini yang paling bagus nah, nganti. 13 rakaat isi rombongan, maka 13 rakaat ganti. Itu paling afdal. Mun tetahan kena, ndak paling afdal ini laguq selama ndak momot macam pikiran ndak percuma apa sarayan tu barakah. Nah, terus nono kering. Masalah sabar malik. Masalah lain teman-teman araq masalah. Laguq curhat kita gugur kan mesti ada apa, pahala sabar kita curhat dengan. Lamun te becerita kira-kira gugur ke pahala kesabaran ta. Kalau itu menyangkut aib, maka semuanya menggugurkan pahala. Cuma dibolehkan dalam beberapa hal, tiga atau kalau nggak empat. Yang saya ingat aja ya. Boleh kita bercurhat. Pertama, kalau itu untuk menyelesaikan masalah. Lamun sekedar anteq longgar seduq pun jera ke kemikiran, ndeq iya ino. Laguq anteq selesai masalah ino, sengaq dengan hino bersangkutan ya bawisi nyelesaiang, ya ning tecurhat, beru. Laguq ne batur ndaraq goyo kena saling bejujuk malah. Mula kena kan ino ke. Aku belai ina nyambung jari ya. Goyo kena hilang, goyo kena berombok ke pahala sabar. Tumput pesang dosa. Oke. Ibu-ibu kalah, ibu-ibu nang kerja beketuan mula aja ya, nang paling rocet. Ngantuk. Belajar sabar. Kita tutup kajian kita dengan sama-sama membaca doa pusaka dengan harapan nah bermanfaat. Taoq dake arti doa pusaka. Rabbana anfa'na, ndak menurut aku. Rabbana anfa'na, ya Allah, berikanlah manfaat. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, berikan kami ilmu yang bermanfaat. Nah, jari ne bareh, wah, tebelajar ngene tu daroga rengas le bali, berarti ndeq nekabul doan dah. Nah, jari doan te, Rabbana anfa'na bima 'allamtana, ya Allah, berikanlah kami ilmu yang bermanfaat, atau berkahkanlah ilmu yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Rabbi allimna alladzi yanfa'una. Pada artinya itu, cuman redaksi orang beda. Ya Allah, ajarkan kami ilmu yang bermanfaat pada diri kami. Artinya, ilmu si wah embeng deno, ya Allah, piaq ya jari ilmu bermanfaat. Wah ino ilmu si kami gin mau jemaq suliqna, mudahan na jari ilmu yang bermanfaat. Apa terus? Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima. Ya Allah, berikanlah kami taufik dan berikan mereka juga taufik. Apa terus? Tartadi qaulan wa fi'lan karamah. Ya Allah, berikan kami taufik dan mereka juga taufik untuk melakukan sesuatu yang Engkau ridai. Karena ngumbe tu, ya Allah, Allahumma inna nas'aluka taufik, inta dang girang nundi dengan yang taufik. Girang ita lueq bagus pepaeh nundi temelen jawat dah, karena belum ada taufik. Wah, beli ongkat dengan ngebang, berat angen tagin ketua sembahyang, belum ada taufik. Nah, ini orang nampak Nabi mau sambil itu bagus, itu doa ilmu lah. Doa orang kanak ngaji dengan sekolah itu nyocok. Nah, terus? Kan teman si lain, oh, Ustaz, mengenai kata, si ndeq tao artinya inget masalah apa ya, waktu tentang baca doa pusaka, nah. Maka mun ndeq tao arti waktu imam berdoa aja, amin, amin, karena kan ndeq tao arti, mungkin. Sama. Ketika berzikir itu sebenarnya untuk mengingat itu, kalau mun tagin ngamin deh, mun tao arti doa imam itu bagus ta amin. Mun ndeq tao artina bagusan ta bedoa mesaq. Ngono. Laguq ndaq nyeliwah. Imam baca ngono lantaran ndeq tao arti itu sida meliang suara kan sida jemaah no. Jadi bagus leq dalem angen tok bedoa, mun ndeq tao kenana. Nah, adapun maksud kata-kata yang mengatakan mun ndeq tao arti, inget masalah tebe, itu dalam bab zikir. Sebenarnya zikir dan doa no ambis-ambis tegena beda no. Ini tegena pada no ini. Nah, mara misal ita hiziban, itu kan bisa dibilang zikir tok, padahal isina doa. Nah, secara umum itulah banyak, bareh ndeq tao arti si lueq, itu hadirkan apa si hajat tenoka. Nah, adapun leq ini ita bebaca bareng. Laguq mun te ngamin jena harus tetao apa si te aminang. Ndaq dengan ngendeng kepeng, sementara ita ndeq te butuh kepeng, ita butuh kesehatan misalnya. Ya Allah, mudahan nah sehat wayah, oi, nah, be dengan berdoa. Terus ita jekan-jekan nangis, mikir ngotang. Nah, bepiran kena doa yang ita kan. Nah, sebagian besar dengan ndeq tao arti, ita termasuk ita. Nah, jadi mun daging girang hiziban, hadirkan niat dalam hati, hinde ndeq tao arti, no, ba, tono, mudahan apa niat dan itu terlintas kah? Hah? Masjid itu sebagian besar itu ndeq tao arti, masih termasuk ita ndeq tao arti, itu amin. Amin. Oh, leq doa no. Nah, ini anjuran te tiba jemaah hizib no, kejeka hizib no hadirkan niat. An lamun leq masjid itu, misal berdoa sing no, no jana amin, amin, no, mun ndeq tetao kenana, ndak apa-apa bilang amin, laguq hadirkan apa, niat dan no. Atau ndak solusi ulama ngene, "Ya Allah, yakin aku bagus, wah endengnya sekuah kena amin, ya Allah, apa aja endeng dengan ini." Tapi Imam Nawawi mengatakan lebih baik dia menghadirkan doa sendiri. Pada sang ndeq denger ongkat iman, laguq amin makmum dang denger, nah, itu sunnah dia doa sendiri. Gunangannya, tao paham ita kenana jena, laguq kadang-kadang ngungkapangnya secara indah no kata-kata no dia puisi ta, mungkin dah no. Kan bisa berdoa dengan hati. Misal si tebaca leq hizib ini be. Oh. Paham ita kenana no, laguq ngungkapangnya secara indah no, kata demi kata ino dia puisi ta, lantaran kemampuan ta no. Memang sulit dia kalau kita mau seperti terjemah itu. Nah, per kata bareh tegen terjemahan. Terutama di Mumparijah ini kan sulit. Jadi kita hanya cukup hadirkan makna global lah. Mara misal, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ino mun te artiang secara huruf kan, "Rabbana, wahai Tuhanku, atina, berikan kepadaku, fid dunya, di dunia ini, hasanah, pe hasanah," kan ngono, kebaikan. Kan renyem ya. Iya. Nah, jadi dia minta bacakan, oh, cukup terlintas kebaikan dunia akhirat. No, kebaikan dunia Akhirat no araq telu kata. Nah, ino isiq tangan juaq leq hizib, leq Qasidah Munfarijah. Nah, apa itu kan paling mun te memang mun te merenung leq Munfarijah nun jarang dengan gen mele hiziban becat-becat. Amun te merenung mulai leq Qasidah Al-Munfarijah itu. Ya, apalagi yasa itu. Ya sabighan ni'am. Yang beto ngeno agol lah. Sedih. Ndeq kuah, ndeq nawah, gen ngeno ndait masalah Siti Aisyah. Si paling berat ino. Ndait semama cemburu. Nah, ino kisahnya. Kisah itu adalah kisah di mana saat Rasulullah cemburu. Itu muncul doa, "Ya sabighan ni'am." Apalagi bareh leq Munfarijah ino, "Ya Allah, ngene aloq lueq dosaku besemel ke ku ngendeng anu dih, ngendeng pahala, ngendeng ridho." Ina lueq artian anu. Nah, ino da renungang ndeq da tao artian ndeq da kawak. Istaddi azmatu tanfarij. Ndeq ini. Pasti dah, "Istaddi azmatu tanfariji koda." Harus dengan no, mun da tao artina. Mun da tao je ino gaya istaddi, istaddi. Nyerepok. Jadi cukup kita artikan secara global saja. Jangan terjemah hizib kurung ada dua kitab lain kan, bang, no, seling-seling nanti sih. Wallahu ta'ala a'lam. Kita berdoa deh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi. Wahdud kulla halalan daiman wa akhilla atqiya ulama. Naqadil khairi wa nukfa kulla syarr. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وآخرنا بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نعطاك الوطن. واحفظنا دائما من الفتن واهديا رجالها على السنن. وانصرنهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نعطاك الوطن. واحفظنا دائما من الفتن واهديا رجالها على السنن. وانصرنهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نعطاك الوطن. واحفظنا دائما من الفتن واهديا رجالها على السنن. وانصرنهم بالعشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها العصا وأروت الجيش بماء هامر على معاصي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. ربت كفا سباحا فيها الحرصا وأروت الجيش بدماء الهمير على معاصي وبعدي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سباحا فيها الحرصا وأروت الجيش بدماء الهمير على معاصي وبعدي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والحكمة واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.